Esithubeni uDukwanele namhlanje nisekhaya elisha ndihleli noBrabhiza. Umjida is a producer, also like he's a DJ. So let's go. Brabhiza, grand jam. Extend the sham for the budget. I sure. The sham for it. Like go and sit down, okay, yeah, let's do this interview. Like Indone, I figure like engqondweni yakho first to like. Obvious kaloku. Necinga zii-questions ezizazibuza uba zidipha kangakanani okanye zitriki kangakanani yabo and ndizawukwazi nawe uziphendula ngehlobo ozandibuza ngalo yabo. But ke siyaqhuba mani sima. Yeah, bro. So tell me fit like about like ikhaya Bazaar ekhaya elisha fit like kunjani fit kuba ukhoya uhlala ekhaya elisha then like as a DJ ba ukhoya environment yakho like ukho indawo onokonwaba kuzo and also like showcase like italent yakho ta. Ndingathi mna nenhlahla egqibeleni yabo because ndaba nayo lo opportunity yoba ndi-express kwezi ndawo uthetha ngazo wena sikufitshane nathi like i-Rands yabo example yabo. So ndingathi nentlahla because since ndingulo mntu ndinguye yabo ndakwazi ukuya ngehlobo lam ndathetha naba bantu bandinika i-chance yabo ndakwazi ufumana i-experience phaa e-Rands yabo. So ndinelakhi mna kuba ndikufitshane and ndiyaziwa ngehlobo lam yabo, ndiyi-DJ ndiyi-producer engeke kula majita respect yabo nam ndiyawa-respect so iphela apho. Do you think feel like bag respecta because of like bayakwazi okanye bag respecta because of like they know it's because of bayandazi and ke ngoku eyona nto bandifila kuyo kuku-DJ. Yeah, bro. Because I've never heard the comments from kubo yabo about the production side kulelo way. But into endiyaziyo when it comes to DJ no si-grand yabo ndingazuya nzulu uba kwenzekani kwathini. Between like DJing and also like producing, like what like hey putting from okay yeah favorite yakho njalo like when it comes to like like do you think okay yeah like when it comes to DJing okay yeah untsembo kanye when it comes to producing like untsembo like I wouldn't compare ezo nto zombini yabo because into eyenzekayo when it comes to DJing I'm expressing myself yabo kubantu abandimamela ngalaa mzuzu. When it comes to production ke ngoku ndiyawenza umculo ndibe nexesha low masterisha ndenze yonke loo nto ndikwazi ukhupha ebantwini into express kulaa nto bendiyenza phaa. Depend uba noba yintoni nayo it doesn't matter, but if bendisenza into ethile then beninexesha laa nto yoyenza. But when it comes to DJ you are expected ngalaa hour inikwayo uba ube top notch yabo. So I wouldn't say I prefer uba ibe DJ more no producer yabo, but what I would say is that both sides yabo bezinike experience different yabo. Nam ndiyafunda as uba ndikhula so andinotsho uba ndingakhetha enye yabo. Ifana kum nabazali lawe yeah befun kodwa fit like you think like fun yeah fit you think like producing is fun okanye i-DJing it's fun. DJing is fun ne because yonke laa nto uyenza phaa yeah and the crowd and ubudile ubhuda phambi kwabo yabo. So ndingathi ngu-DJ more than producing. More than producing. So like how long do you take like when it comes to like producing a beat? Aloku kuyashiyana ufila njani at that moment yabo. So ndingathi mna ngokulam I would take 2 days to have i-structure sengoma okanye a day to have i-structure sengoma okanye a few hours dependa kule mood ukuyo at that moment yabo. Then mhlawumbi yakwazi uyigqiba ingoma kushode nje mixing and mastering qha within 2 days yabo. Yakwazi uyigqiba after a week or after a month mandibuyela kuyo yabo. So another time frame ba xa ndisenza i-beat ndizayigqiba after 2 or 3 hours. Yeah bro. So like obvious xa uhlala ekazi fethu like especially ekhaya elisha jo like resources zimbalwa like bone excel like and also like abantu fethu i-connections zimbalwa also fethu yabo. Like do you think okay yeah like if like ubuhlala kwenye indawo like bekuzoba easy for you ba okay yeah ufike kulaa ndawo ufuna ukuba kuyo okanye like ugrand ngokuhlala apha ekhaya elisha? I think ndingathi mna since ndifike kule ndawo ndikuyo when it comes to DJing mhlawumbi omnye into akafiki yabo. So ndiza-appreciate le ndawo ndifike kuyo ndithi
ndiyavuya ukuba ndiphumile apha mna because abanazo ii-opportunities qha into endingenayo ilantuka zii-connections to be in laa nto yenziwayo, not uba mandibizwa ngelo xesha yabo. So i-connection enjalo andinayo. What do you think about that actually? Like le way okay akubekho abantu abane-connections kwi-industry even if abekho ntswempu nje. Ndingathi people are ba-stingy when it comes to information. The information is very important, bro, yabo, because yakwazi sithi usowuphaa uyazibona ii-lighter pickers okanye amajita ezemveni kwakho okanye amajita amadala kunawo but ezemveni kwakho when it comes to i-DJ uba arhereza njani. Yabo, and uyayazi uba xa ubabizile funa ukuba hoye njani. Yabo, so yilaa nto ndithi unganazo i-connection, yabo, but ke ngoku kulo ungenazo ubethakala phi kulaa nto yoba akakwazi uba ngaphakathi. Yabo, i-connection it's not like something onovuka uyifumane kwangoko. Depend uba wazibani and lo mntu uyakuncanywa na ngeli hlobo loba akwazi ukukhonekthisa nezi dots ezikwazi ufikisa kule ndawo ufuna ufika kuyo. Bro. Do you think like seku-close ufike kulaa ndawo ufuna ukuba kuyo okanye like it's still very far? Yeah, kusekude bro. Ne? Why do you think so? Kusekude bro. I still need to achieve izinto ezininzi mfethu. Yabo, hence ndingena kwi-filming side yonke laa ndifuna into ezandiqophozela. Because andinazo i-connection and it's not easy to do i-connection. So mna ndisenze izinto ezizenza ngayo, yabo, ndifuna uqophoza ngendlela endifuna uqophoza ngayo. Wonke umntu unayo igowuli. Yabo, eyam igowuli kusekude uba ndiyi-reach and ayizuphelela apha e-SA futhi. Ewe, ndiphuma apha but andifuna uphelela apha. Like, yabo, inkulu kanjani loo gowuli ke? Inkulu fethu. Inkulu fethu. And ke ngoku like ndifuna ukufaka kwi-spotlight fethu in a way because like ndifuna ukubuza i-question about okay yo like can you undixele like ubhiza like or successful like can you like paint me a picture of like a successful bigzer, prabhiza like okay uhlala phi, uqhuba imoto enjani, like u-DJ yaphi okanye like uproducera for bani, you understand ways kanjalo. When it comes kwezo nto andikomde kakhulu uba ndizibona ndiphi. Yabo, because zininzi ndifuna experience when it comes to kwi-DJing side ndikubekele kwelo cala. Yabo, I see myself ndidlala kwezi black ndizifunayo ezi festivals enkulu. Yabo, that's when I want ndifuna uphela phaa. Yabo, I know festivals zenzeka everywhere in the world. Ndifuna uba part of ezi festivals zenzeka everywhere in the world. Ndifuna uba phaa ke mna. I don't want to be famous qha ndifuna uba phaa. But eziphi festival jam like kaloku zininzi H2O party okanye like andifuna uba specific uba ndifuna eyiphi. Anyanzelekanga ndibe specific. Ndizifuna zonke. Besides ke i-techno nentontoni, yabo, ndizifuna zonke as involve house music, afro, whatsoever, yabo, zonke. But like eliphupha lakho fethu like ufuna ulithatha ulisephi, like do you see yourself like going overseas okanye like? Obvious kaloku it's why ndisithi ndifuna i-festival ezizandibeka all over the world. Overseas ziyafuna ukuya but asikagqibi apha e-SA. Andikahambi kakhulu e-SA, andikatravelisha. So andizukwazi ukuthi ndifuna ilizwe lonke mntakwethu, ilizwe lonke. So ndizibona phaa mna but ke ngendlela enza kwenza ngayo i-different. Indlela enza kufika ngalo phaa i-different because ndihamba ngendlela yam, inyawo lam elonwabo, yabo. And also like what do you think about faith like i-pressure faith? Because like sometimes faith like I feel like thina as the-artist Joe siba under i-pressure Joe, okay we have to be successful like fast, understand? But at the same time Joe like going like i-art yethu faith it needs time, bro. Kaloku yabo la way yenzeka phi xa sifuna uba successful fast usonongena kwi-industry. Usonongena kwi-industry after 2 years sowuzibona sowuphaa. Sometimes ayihambi njalo, dependa kweza connections zithetha ngazo. And you understand that? I understand that. Like ndaphenika nam qala kwam. Yabo, so laa nto into ephilayo. Tell me about that. Into ephilayo kaloku xa ungena kwi-game mfethu uzibona like bona xa usenza umculo ke qala ngokwenza umculo yeka u-DJing side. Xa uqala ngosenza umculo le nto uyayiva phaa kuwe uba excel imandi le supposed to be a hit song. And ke ngoku bayangena abantu
mamelisa abantu yonke la way batsho kwabo the same thing. Sometimes ke abanye bazokucela straight uba hayi ayikabiyo le qha you are on the right track yabo like iwezi njalo. But ke ngoku xa wena usenza umculo ukhupha phaa ufuna the whole world bayive. And then ufike kulaa point uba ufumane mhlawumbi abantu abambalwa bawuvileyo umculo wakho. Ubona njengezi-stats uba ngathi iyatyhafisa leyo because wena ngoba uyenza leyo ubuyiva bayiza kwenzela ezi numbers. Uthi imali but ii-numbers. Yabo xa une-numbers connecta kwiindawo ezininzi uyaqophoza. And how does it feel, bro? Like xa ubona uba okay yo abantu fethu like when it comes to numbers like they focus on a big artist. Like i-numbers fethu like azifiki ngale ndlela ubuzicinga ngayo like when you are producing the song because obviously xa producing ngoma fethu nalawe eba okay yo le ngoma like it's gonna be a hit mhlawumbe like 1,000 people are gonna view this song okanye are gonna listen to this song. If kuyenzeka fethu bangayimameli like how does that feel, bro? Yeah mfethu akumandanga tsho mama unoqhatha like you've like ubelile kulaa ngoma ngoba uyenza yabo. And then ingcinga zakho zikhuphileyo phaa bezinzulu kakhulu and also creativity. Creativity ixesha eli iyakwazi uba ziveki uba yinyanga ugqiba ingoma eyi-1 xa uyikhupha phaa ungafumani le uyifunayo iza kutyhafisa black but ayithi loo nto ubuyumva because sisempilweni. Yabo siyaqhuba mntakwethu. That must be difficult. Because like I can imagine I'm like uhleli like a studio for like 1 month for you like you're telling yourself okay yo le track like i-breakthrough yam and then xa uyikhupha fethu and then abantu aba-receive ngale ndlela like kuse ucima kho bazo-receive ngayo yabo. So like wena like xa ukhupha ingoma like ucinga uba okay xa ulindele ba-expected wona abantu like from ingoma zakho dala like in terms of like i-art yakho wena dala. When it comes to me the message esuka phaa ibalulekile and isolo kuhamba ngengcam yabo apho ndisuka khona apho ndiyakhona abantu endibaphreyizayo nomntu endimphreyizayo yabo iyawusolo kuhamba phaa because nobomi bam ndiyakwazi ukupeyinta phaa kulaa ngoma ndibubeke kelaa hlobo. So ndifuna abantu xa yomele wam umculo mfethu like funeka ba-connect they have to ba-connect because ndithetha ngento ephilayo singabexhosa. Let's say ndithetha ngabexhosa ke besi-structure sharp singabexhosa yabo most abantu bazawurelate kulaa way yabo. But ke when it comes to abroad kabanye abantu ke ngoku funeka bayi-understande nabo xa beyireceive like mhlawumbi abangabaxhosa yabo lonke laa nto. So we try and make ezo nto but owam umculo unemessage yoba phumelela nyamezela qhubekeka. Bro, and also like you like to involve it icawe jo. Why bro? Because ndikhulele ecaweni. Like ule lam soloko ndise ecaweni yabo soloko ndisiye nase-Universal Church yabo yayisemandaleni seyilayit elo xesha mandihamba ikereke koko so lawe ihlala kum engqondweni ihlala ihlele funeka sityise idolo ukutya kwalo yabo. So awuzuyilibala uyikhuliswe ngayo noba sekuthiwa uphume ngeyiphi indlela but uyayazi uba funeka uguqile. Can I ask you a question, bro? Like why if it wins music? Passion yam jo. I love making music. Umculo ndikhule ngayo kule lam soloko ikhalisa umculo. So ndikhule ngayo umculo like oRebecca, oRingo, oLira, ozonke ole lam. But like abantu ababalayo fethu ayo house nje yona. Mna ndiproduce i-house yodwa but I focused ndikhethe yona because ndifundiswe ngayo nda-enjoy ndayithanda but andenzi yona yodwa. But like what's your favorite genre? House music. I think you obvious because like Zizu was most producer most of the songs house music. Like do you feel comfortable or do you feel uncomfortable to produce like hip hop or amapiano? Once I decide about the producer like different genre ndizinika challenge. La challenge leyo funeka ndiyilandule ndiyisucceed ndibuye nale nto ndiyifunayo. What's that thing uyifunayo? I-success lapha engqondweni. What's that success? Kaloku i-outcome yale nto ndiyenzayo. Uba ndifuna ikhale ngeli hlobo uba ndifuna ukwenza into esimilar to ways like ungude or something
Again, andizokwenza similar beat but ndizokwenza something ezawuba kulaa vibe iyi-one. Yabo ibiyi-goal yam uba ndenze loo nto. So xa iphumile laa nto then ndiyaxola ndifumane umntu ozavela ayivale. So like xa uhlela apha ekhasi, like do you always play like i-house? Because I'm listening to like izingoma ozidlalayo ngoku, Professor Joe, like yeah, most of the time in the house, but I listen to hip hop, I listen to Afro pop, like uMandisi Jantshisi, yabo Simphiwe Dana, Malumama Nthansi Mazwai, bonke abantu ndiyawamamela. Gospel ndiyayimamela. Bro, that's different from i-house njalo. Yes. But like why, bro? Kaloku umculo, bro, mina ndithanda umculo. Yeah. Andithandi a specific genre. Yeah. Ndithanda umculo. Yeah. But I chose house music, but ndithanda umculo. Yeah. So it doesn't matter okay angompa umculo mhlawumbe like hip hop or what. Ndiyayenza khona. Olithi lakho bedlala umculo like most of the time kaloku be Afro pop. Olithi Afro pop the time ibiza izingoma zemzabalazo. Izozuma nentoni ANC. Udlala ezangoma. Yeah. My mother was a kitchen kid. My father was a car. So imagine umculo uvayo different kanjani. Yeah, bro. Yeah. So like when I talk to fethu like relate more which would like no music like low struggle okanye like low struggle. Ne? Do you think it's because of uhlala ekhasi? I don't know, bro. I don't know if bendiphakula ndawo if bendisenza umculo umculo onjani. Yeah. I don't know, but mna xa ndisenza umculo ndifila ngelaa hlobo. But like ikhasi fethu like xa ucinga fethu like iku inspire kanjani fethu when it comes to making music? Fethu. Because there needs into ezenzeka ekhasi nje yam like ekhasi kuyaselwa, ekhasi fethu kuyahlatshwa, ekhasi kuyadutyulwa, ekhasi excel like zininzi ezenzeka ekhasi fethu. Ubone like so I always ask myself fethu man like xa ndibona abantu abaphushayo fethu ekhasi ba okay yo what keeps you going bro because like zininzi fethu into ezenzeka ekhasi and also like zingakuthatha fethu zikubeka okay ungabi nala passion about okay I'm gonna keep pushing bro. So like why do you keep on pushing bro even though like ikhasi kanje fethu? Fethu. Because let's be honest bro, ikhasi uyayazi nje nawe la. Fethu khulile kwase ezimbili Lowa naseKhayelitsha. Yabo. Lowa. That is crazy bro. Lowa. That is crazy bro. Lowa yo nawe yika nje. Lowa naseKhayelitsha yabo. So like umuntu wenza lento I fell in love nayo. Yeah. Yabo ngiqala nadlala i-disc. Uqala kwami udlala i-disc. What position? Bendidlala 7 striker midfield. But I see you as a midfielder there. Yeah, kaloku ngoku ngosenimdala ndidlala midfield. Yeah, but I see as because like ibody yakho also like energy yakho. Ngimncinci kaloku la xesha ndibhityile ne-threads. Ne? Neqanyana. Neqanyana. What the fuck? What the threads there? Nalo mdab. Yeah. Yeah. But was chitha njani threads? Ngena kwami high school. Yeah. Phone by high school. Yeah. So azikhulula ke ngoku. Yeah. But also let's get back to ikhasi nje yami. Yeah, like ikhasi umuntu uyazikhethela ubuthanda ntoni. Yabo and it depends kubo uziphusha kangakanani. Yabo mhlawumbe ikhasi senokwenzela lukhulu idibane ikhasi iphuhlisane nawe njenga-artist elapha elokishini okanye njengamntu owenza ngcono. Yabo okwento oyenzayo iphuhlisane nawe xa kukho into ikhasi ikhona iyapheka kuthini kwenziwe lonke loyo. But xa ingayenzi ikhasi loo nto wena uzokwenza njani? So le nto sithi umuntu uyazikhethela uthando lakhe aqhubekeke nalo. Ikhasi izawutsho mva ke ngoku sewuphaa because ikhasi ayizusoloko iphusha. So wena yintoni ekwenza uba ukuya uqhubekeka kuyiphushe le way? Love now. Passion nje ne? Love, passion sehliziyweni le way. Because ayikho phandle. Yeah. Art ephandle yona iphenga phakathi. Do you think you are consistent because of like low way? Yeah. Because I feel like amajita amanintsi ekhasi Joe aleka when it comes to that, including me fit like I don't wanna say amajita because now I know okay when it comes to consistency bro like ngiyaleka fit in a way yabo. So like how do you keep on going bro even though like okay yo like say the way I feel la na ngifuna ifike kuyo fit? If usaphusha iphupho nangam awuleki akho semva indlela yakho yaziwa nguwe.
Yeah. If usaliphusha iphupho sesendleleni. Yeah. Noba ungathi wena uyonqena mhlawumbe ixesha elininzi yabo, it's fine, but uzawuphinda ubuyele kulaa nto. Yeah, because uyayithanda futhi. Iphupho lakho eli, umuntu usaphila, iphupho liyaqhubeka. So injalo. Yabo idepende emntwini mani la wena khwela yabo uba umuntu uthanda kangakanani la ifunayo. Ufuna ukuze ayenze aqala abhavele wena ngabantu okanye uyayenza kube ithanda. So how did you decide when it comes to igama Joe Brabhiza? Yo. Because like ligama lama Hotman Joelo Joe Brabhiza. How did you decide, bro? Yo bro, la thina amagama kabini. Yeah. Ngubani eqale? Ngubani eqale nje abana noni. Abana noni nje. Lathi ku Brabhiza, yona lathi ku Bhiza the DJ. Bhiza the DJ. Nango DJ Bhiza. Yeah. And I won by man. And got different. Yeah. Ngabanye DJ Bhiza yabo. Yeah. And then azongconywa ngento yoba phofu nicela la time yakhe yasifundisa umculo uGeneral. Let's give a shout out to the guy, bro. Yeah, time endala ayina 51 years la xesha sifundisa kwayo. Mm. Nifundisa no Cream Credo yabo. Cream Credo. Yeah, nifundisa no Cream Like, Credo. actually, let's talk about Cream Credo before sibuye kula way. Unjani ngosipana nomjida Joe? Like he seems to be like a cool guy, bro. Like I don't know. Usipana njani? Like in terms of like say like producing, like is he like more technical okanye? Inja le. Ne? Ayinja. Untswemi kweliphi icala umjida? Ku house. Ne? Ngeke ngasihlele soyithuka ayinja. Yeah. So zeziphi advice ozithatha kakhulu? Maqala wena ngeke nayenza naye. Besilo way. Zeziphi ingoma ozithatha kakhulu? Advice ozithatha kakhulu from him. Mixing yakhe, mastering yakhe. Mixing and How mastering. he lays ways needs. Yeah. Yabo nami mhlawumbe nganele ID ithile. But isound kuye uyathini ubona xa uku echo. Yeah. Ingathi lisoleke ihamba apha. Yabo yanqayi ngakanani. Yeah. So ihamba apha yonke la wena. So umjida experience yakhe when it comes to sound yena ufunde different like the sound more than nami sifunda soyithune but ufunde ngehlobo lakhe nayifuna ngehlobo lakhe. So ben moderation no 2 umjida. Yeah, so 2 time ago. Siqala kuye siqale ngayo, siqale kuyithatha. No 2. That's dope, bro. And the fact that like said in support no 2, that's dope, bro. Like how do you keep a relationship like say for that long? Thina simple mntakwethu. Yeah. Simple mntakwethu. Thina xa ikhona ingxaki siyayihoya thina kwangoko. Yabo xa omnye feeling ngathi omnye akwathini. Umnye uyaya komnye mvukele omnye. Hlala ekseni. Fundini kuvele into enje. Sisolva ngoku iphele ngoku. So akhona nospeed noba siyaphi na. Noba singafika siyephi na kweyiphi country. Siyayaba silungisa kanjani thina. Do you think ubudyani fethi kuyayinceda lawe? No. Ndingathi ewe but sikhule sinjalo ingxaki. Before sibe ngawo. So there's nothing to do with being a Jan like yeah. Sikhule sinjalo. Yeah. It's why sisayibambile wena namhlanje. Yeah. Because zanga laxabana naye. Zanga saxabana. Ayena xabana nami no. So but like would you say like akabikho tested relationship yakho nomjida like but if like zanga naxabana? Yeah, it has been tested into ezininzi yabo because ake nasipana nabantu nami ukho yasipana nabanye abantu yabo. Yeah. Wahlukana kancane but mna naye sabe si grand but akho ithethiwe ba asichayisana kwathini like wephilayo le yaba sidibana nabantu endleleni but mna ndingayifeel le vibe yabantu. Okanye nadibana nabantu endleleni angayifeel le yami vibe yabantu endisenawo. When it comes to producing. Yeah. Yabo like iziways njalo but thina isohlula. And also like uhlale kazi ta like kunjani ta like also like because also like remember fit like we producer, we DJ, like wame izindawo oma rents like DJ kwa rents oma sick lounge longeza ways yana fit yabo. So in a way cars fit we celebrate, you understand? So like injani kuba la way fit. Like, do you think like into ifunayo like okay yeah. Nah, andifuni mina exposure yabo. Qha into endiyenzayo iyandinika la exposure. Yabo. Yakunceda. Iyandinika la exposure. Le nto ndiyenzayo iyakunika exposure. Otherwise you don't want it. Andifuni exposure. Yeah. But ke ngoku kule ndawo sikuyo, kule industry sikuyo kunyanzelekile ifumene because ukhula njani abantu bengakwazi. Yeah, bro. Yeah, also like bava njani music wakho. Exactly. Yeah, bro. I get you njani. Yabo xa ukhule kazi, kazi inzima ukhule kazi. Inzima ukhule kazi. How do you navigate to uhlale kazi? Yabo kunzima bro. Because I feel like eKasi Joe you always have to
because like survival mode fethu Obvious. xa uhlala ekasi nje you always have to like okay yeah Ulela ntoni na? fethu you understand fethu like so Ulela ntoni we na? navigate kanjani lo inja yam Mfethu andinamandla ngaphezu kwayo anothi ndiyayinavigate. like sentsho like do you have like irhotman ethile mhlawumbi okay hayi engurhotman la bani lo xa kwenzeke something I'm gonna go to him na mna ndiyazimela into zam bro zange ndabiza bani yeah yabo ikasi iraf ikasi iraf but mna ndingamoshanga mntu andisondoyika ikasi yeah yabo noba kwenzeka ntoni ikasi ndiyaziyo kathini yonke laa way but ikasi ndikhulele kuyo ekugqibeleni ndikhuliswe ngaba bantu balapha ekasi yabo andikhuliswa ngumzali wam qha ndikhuliswe ngabantu balapha ekasi yeah bro yabo so andinoyika ikasi abazali bekhona bakhona abazali noba babekho bahlala nabo endlini bakhona abazali abesitratweni yabo so ukuzimela kwento zam ndiyazimela bize kum ndiyayimela ngoba izawufika apha endlini so kufuneka enzanga wayifumana lawe bokho uyawuqhekezelo nabo damn bro and abantu xa bekuthanda ke bro akho luba kwenzeke way pha kwendlini. So do you think uba okay abantu bakuthande like i-secret leyo okay yo like ukwazi like ukunavigate ikasi jo like kufuneka abantu bakuthande jo like in a way like kaloku ukuze ukhule ufuna ukuthanda mntakwethu yeah la ufuna ukubahlonipha xa ubahlonipha abantu bazakuthanda suka enhliziyweni yeah bro uyikhulisiyo la uyityaliwe laa nto yothanda abantu yeah bro so xa ufika pha awukwazi yeah bro yabo so xa ufika pha phandle ufuna ukubabonisa abantu uthando ukwenzela uzareceiva back now yeah yabo awunothi uba ufuna udinga uthando ukuze uthini uthando qala ngawe yonke into indlela ozibonakalisa ngayo ebantwini ijike ngolibuye times 10 ufike ngoku ungabi senzalo into engathi inkulu wenzelwa ngabantu because bayancane. So wena nje yam like because into endiqapheleyo fethu kwi-industry fethu like into endiyibona ne like i-artist fethu like iba yi-company fethu yabo and then there's people who are running that company yabo so do you see yourself in that like position okay yo like okay yeah izokho abantu like abakuphushayo and then when you're just producing and DJing of course kaloku xa kule industry you have to uba ube ne-team leyo ufuna ukuyibhildile kwawena and funeka nibe ne-same goal. That must be difficult because xa yeyona nto difficult ndiyakuxela yeyona nto difficult bro but you have to uba ube ne-team enizawubonisana ngendlela eyi-one yabo xa umntu engayenzanga into efanele uba yenza suppose bikhona into eyenziwayo so that azawuyazi ubaluleke kangakanani. Yeah bro akho lula ukufuna abantu abanjalo. Do you think ubafumene wena nje? Nani sabadibanisa bro ne sabadibanisa bro anothi ndibafumene bangajika yabo so how do you know xa ubafumene nje? Kaloku mfethu xa isipani mfethu man into abayenzayo sisipani suppose uba benza isipani lapho uzawubona khona uba le ba-dedicated uyenza nawe le yabo then xa ijika phaa which is ke ngoku ikhona apho ijike khona yabo and ke ngoku kufuneke niyisolve ngendlela yenu but funeka ibe nendlela yosolve izinto nendlela yokulungisa izinto nendlela yokwenza izinto yabo xa ninayo nibona ngesolinye then akho ninaniqhawe yabo abantu sebene-teams already they understand i-goal uba kwenzeka ntoni. I don't know Alanja, you sound like a professional artist bro like professional artist bro like how did you get there bro like okay ube a-professional artist like understand zonke ezo izinto nje because kusekasi fethu you know ikasi njani nje. Yeah sometimes wena kwela xa ufuna ukwazi uyazifundisa uzawumane uxelelwa ngabantu bangasuzifundela usearch yabo ubone uba ungafumana ntoni and then if xa uhluza phaa ubone uba nyhani le i-grand then uzayifaka empokothweni noba ayikho grand yagqitha. So andinotsho mna ndibe ndlela endithela ngayo andinotsho uba ndi-professional uyivayo loo nto mna ndincokola le nto ndiyicingayo this moment. So zange waba ne-media training or something? Just you ndidim. Yeah that's dope nje. Ndidim that's dope. Bendifuna ukubuza ntoni kanene khona bendifuna uyibuza man bendifuna ukubuza man ba okay yo like xa uhlala ekasi ne and also like ungulo muntu onguye fethu
yabo. How do you like choose like relationships over like how do you keep abantu abagrind close to you fit? Because like ekhaya fit like there's a lot of people, bro. Like ekhaya Joe, you can be friends with a lot of people abangekho grind ekhaya. So how do you make sure okay you are friends with like abantu abagrind abazokubeka kule ndawo ufuna ukuba kuyo? Mfethu akululanga ukhetha umuntu uyakwazi umthemba masumntu namhlanje nibe neminyaka kanti unegoal yakhe. Yabo ndingathi mna ndiphila at the moment mfethu. Abantu bakhoyo ngoba bakhona ndandike nanabo abantu abaclose kweli hlobo. Yabo abasekho ngoku. And how do you feel about that? It's life, man, bro. So as experiences are wena. Yabo it's life ke awunayo control over yona. Ungathi wena ba ndifuna ndinamasotsha ngoku. Aziva uba ndinamasotsha. Amasotsha nangathini na? Asekutheni na? Angandibeka kule ndawo ndifuna uba kuyo. Ngomsoku. Nantsi enye into ebendifuna uyibuza nje yam. Wawunenhliziyo encinci fethu. Wawunenhliziyo encinci fethu. Wawukhathazeka fast fethu. Fethu mna yazi fethu yadepend makhathazeka yintoni kuqala. Yabo because if uthela ngespan and suppose uba siyaspana yangase le nto besiyiplanile before siphume siyenze ne, and then ke ngoku xa ufuna ukongeza kanye lo mntu ufuna ukongeza ndibe ningayiboni mna, of course uzawufeel some type of way because ayona besiyiplanile siba sayenza. But notice bro, like you are very stubborn nje yam. And also like unenhliziyo encinci fethu. Very stubborn. Also unenhliziyo encinci nje yam. Like so I wanted to understand lo way nje yam. Otherwise I'm na ndiyazi futhi. You think it's passion? It's part of the passion, dog. Andifuni emotional endenzayo. But definitely ndiqaphele kakhulu lo muntu ndihamba nayo uyibona njani. So ne vision yakhe funeka align neyami vision. Yabo. So that's why nisithi asilento siyiplanile siyenze. Then singatshintshi plans. Then if siyachinja masongeze instead of changing them. Bro. Yabo once iphuma apha siyichinja sawufika phasi singabina into straight basi sawuthini siphele. Like I think this is the last question. I don't know if it's the last question, but okay, yeah, I'm saying it's the last question. But like, can you give me like 5 artists? Okay, yeah, like let's say as artists ngasendisebenza nazo nje yam. 5 nje yam. It doesn't matter okay overseas okanye South Africa okanye ntoni. Just 5 artists, bro. Like okay, I would like to work with these artists. Perita. Why nje yam? Uyacula mnana sana. Uyacula sister. But indlela sashesha ngayo ingoma. Yeah, bro. Indlela sashesha ngayo ingoma. Perita ne. Kakhulu. So she's number 1. Yeah. Okay, number 2. Sanel musician. Sanel. I want to be as dope as that guy. When it comes to production, when it comes to DJing, I want to be as dope as Shinzo. That's dope, bro. That's dope. So number 3. Number 3, you like to Kinda Soul. Bani? Kinda Soul. Kinda Soul. I don't know him, bro. I don't know like I don't know. When's the music? Afro. Under the same label with two Sanel musicians. Sanel. Oh, okay. Yeah, those are 2 guys producers Uspana now. Okay, so number 4. Number 4, yo. Number 4. Bo kuna mtu Missy. Yeah. Yeah, Missy. Kuna mtu Missy. She's a vocalist, ne? Khalad, ngosho bali Khalad. Yabo, but yo, ngena share shiwe ya ku Facebook. Yo. So what do you like about her nje yam? Yo fit. And the alarm mna feel different. Like different to a way yoba mna ngibona igongo ayikhalad ngiyibeka wrong yabo, but ihlobo bacula ngalo bro like andiyazi describe njani, iyafana noBerita when it comes to structuring the song, but into special ngayo is that
she understands more of umculo yena. Yeah. Yabo, and ke ngoku yho andiyazi ayibe kanjani qala mamela mntana. Yeah, bro. Untswembu. Ne? Untswembu miss. And like when it comes to working with her, bro, like what do you think like say like yeah, like creating ngoma enjani naye fethu? Yabona when it comes to ngathi ndingabeka kanjani akanamali like ingoma enjana? Yeah, bro, that song, it's my like favorite song. Beat like ehamba kula pace. Yeah. Angayibulala. Ne? Angayibulala. Ndiyayazi bangayibulala. Yeah. That's dope, bro, because ndiyayazi bangayibulala. Kuba nendlebe efethu Ntswembu like uva like omunye umuntu oyi-artist jo uqoma okay yo lo muntu angafita Ntswembu like kwingoma kanje nakanje. You understand? So that's dope nje. So your number 5? Number 5 u3 ke mfondini. Zavela zininzi ke. Number 5 mfethu. Eyana ndifuna ugqibisa usipana naye when it comes to uba xa ndifike kula age ngoba yabona ngoku ndenza lo mculo nje ngoku. Yeah. Thandiswa Mazwayo. Thandiswa Mazwayo. Tshintsha ngokwesound endiyenzayo. Damn, bro. What kind of sound, Joe? Like, ozoyenza noThandiswa Mazwayo, bro. She's like you, bro. Yeah. Pop kaloku leya. Pop, ne? Afro pop. Yeah. Straight. Andizube ndithini. Pop or something similar to jazzy traditional music. Yeah, bro. Thandiswa Mazwayo, bro. Thandiswa Mazwayo, Njayam. Ayo, she's dope, Njayam. She's dope. Like, did you try to touch her? Like, nah, it's not possible, man. Anayi imali kaloku. Isetyenzwa abantu banelantuka lo fithi abantu management bonke la basebenzela phansi kwabo. Yeah. Yabo. So xa uncokola nalana uncokola naye. Yeah, bro, uncokola nemanager yakhe. Kulula mna ukuqhatha umntu yabo mna ndakwazi ukuqhatha umntu. It's fine uncokola naye kube sharp yonke lo. Xa ndithetha nomntu So Fethu, it's 2026, ne? And I would like to know if it like what can we look up for like uBiza Joe, Prabiza Joe, like indona zayenza ngo-2026 nje. Sikhona ingoma ibeat ezi4 esezikhona. I want to release singles this year and mixtapes. Yabo. Then I'll work with a lot of artists kulo nyaka because yena ndinivalileyo last year khandisipana abantu abaninzi. Last year khandisipana nabantu abaninzi. Bendifuna usipana nabantu abaninzi. Yabo, kosipana nabantu your numbers nazo ziyagrow yabo. And usipana nabantu akundithi uba ukhangela abantu abana eza numbers. Abantu babo nabantu bakho bazodibana lanyoka igama lini no2. Yabo. So into ezinjalo. So like do you want to name the artist? I'm like okay, yeah, which one like uzospana nayo? Enzospana nayo. Dispana no Kopo Izuka. Kopo Izuka. Izikato Kopo Izuka. I just did ingoma no Mpumi. Yeah, I think I did the ingoma ezimbini naye. Beat ezimbini naye. Asikazi record. Ikhona beat endenzile yenza feature uVidunge. Khona besikazi sanokhupha ingoma ngoku uVidunge no Credo. Sikhuphe ingoma featuring uVidunge igama layo nguZazi. Yeah. Yabo. Kwala 61 sizosebenza yena kula beat. Sisebenza naye kula beat collaborate senze yonke lo. There's also enye out guitarist, bass guitarist yabo. Naye uzohop on kwezi beats nazo. And then nale saxophone Andile Charlie. Charlie Andile Charlie man. Libere kama unathi Charlie. Yabo yena ke ngoku seke phaa yena kwezi ndawo adlala kuzo kwezi festival udlala i-saxophone. So he's gonna like he's gonna create he's gonna play with my sound. That's dope. Like kuwezinjalo. Yabo obvious Cream Credit uzongabiko. Yeah. Obvious. Kodwa ndibe ndiyithetha. Yeah, that's dope. Kodwa ndibe ndiyithetha but yeah okwangoni ngabe ndibeka abo. Yeah. Then abanye ndizobabeka because ka confirm. Yeah. But aba confirm nabo ngaba sendisipana nabo. Yeah, thanks nje Fethu like invite like ikasi yakho Fethu na ku-spaces yakho. I really appreciate it, bro, and I think like so you are a dope artist Fethu yabo, and also like I like Fethu like you work ethic yakho Fethu like you are very like serious about this business yakho nje yabo,
and I love that fit. I don't know life fit yabo. Like that's why ngilapha namhlanje because like I respect into yenzayo fit yabo. Yabo. So thank you for to invite fit yabo. Thank you for like okay akuvumela basenze le way yabo. And also like man yeah bro, like I wish you like the good, like I wish you good fit, man. I wish you good always fit. been saying Yeah bro, because I feel like unsoye munjani. Just that like kusabantu abakakuboni ngalendlela suppose bakubona ngayo fit yabo. So keep on pushing fit, man. Keep on pushing and let's enjoy 2026 fit man yabo ngespan yabo. And also like how do you have fun cuz? How do you have fun cuz? Hlala endlini utshwala namasotsha. It's too bad.